RVA a ngai thuzui nu le pate, tuni i lungngaih ding Lai Siangtho in Luka a lian 11, a neu 5 pan 13na ahi hi. Tua sungah Topa Jesu in ah, ngen un, na ngah ding uh hi, zong un, na mu ding uh hi, kiu un, kongkhak hong kihong ding hi, cih a kammalte i za hi. Ahih leh ei i Khristian nuntakna, i thungetnate Pasian in hong sang nading koi dan ngen ding i hi hiam cih pen eite i ngaihsut ding ding. Pasian tungah upna man neiten Pasian tungah muanna nei hi. Pasian tungah muanna neiten a kisapnate uh ngen uh hi. Thungen den uh hi. Lungkia lo uh hi. Thungetna in Pasian i upna le i muanna i lakna ahi hi. Pasian hong piak dingte lungduai in ngak ding kisam hi. Khatvei ciangin ah eite in ah i thunget ciangin ah eite i lungsim deihna bek kingenin, ahi zongin ah Pasian in eite i deih sangin ah amah in kisam hong sakte hong piakna hun tamzaw hi. Tuate eite in phawk kha kei hi. Tu ciang dong i nuntakna sungah Pasian i thupha vive i hi hi cih pen eite in kingaihsun in ah Pasian tungah lungdam i ko den ding kisam hi. Pasian a um a muang le a it taktakte in Pasian tawh kiho den nuam hi. Pasian tawh kiho nuam den hi. Thu nget ding hun nei den uh hi, ci. Eite in ah thunget i thadah hun ciang, thunget ding i neih hun i neih kei leh, i piak zo kei leh, tua pen Pasian a it taktakte hi lo cihna zong ahi hi. Thunget ding thadahte pen Pasian a upna uh, a muangna uh, a itna uh picing nai lo cihna zong ahi hi. Thungen dente i nuntakna ah kampau, muhpaunate, thungaihsutnate, lungsim puakziate, gamtatnate hong kilamdang ding hi. Leitung buaina, lungkhamnate, thuahzawhnate hong nei ding uh hi. Itna le ngaihna, mawhmaisakna, kiniamkhiatna, mizawng, migenthei, midaipam, meigong tagahte itna lungsimte hong nei ding hi. A hang pen a thungen dente in Pasian i lungsim puakzia ngah uh ahih man hi. U le naute, eite in ah Lai Siangtho sungah Rom a lian 12, a neu 12na sungah lametna neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un, ci-in ah tha hong pia hi. Tua mah bangin Efesa a lian 6, a neu 18na sungah Kha Siangtho tawh kikupin a tawntungun Pasian kiangah na kisapna khempeuh ngenin na thum unla, tatsan loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un, ci-in ah hong hanthawn lai hi. Tua mah bangin Kolosian a lian 4, a neu 2na sungah lungsim takpi tawh thu na ngen tawntung unla, kidawm kawmin lungdamna tawh thu ngen un, a cih Lai Siangtho sungah eite tha hong pia hi. Ahih leh tuni i thungetnate Pasian in hong sang nading koi dan ngen ding i hi hiam cihna pen kithei thei hi. Eite i lungsim puakziate, Pasian i upna, Pasian i itna, i muannate tungah i ngetnate i ngah le i ngah loh cih pen tua tungah kinga hi. A tamzaw in ah thu ngen in ah lungkia den. Lungkiatna a ngop ciangin ah tua lungkiatna in ah Satan i nawngkaisakna ahi hi. Lungkia lo takin ah, lungduai takin ah thu ngen len den. Eite in ah ni khat ni ciang eite i deih, i kisap, i nuntak nading i kisap, i innkuan nading i kisapnate Pasian hong pia ding hi ci-a upna takpi tawh i nget ding Pasian hong deih hi. Upna nei lopi in ah thu i nget zongin i thungetnate i ngah kei ding hi. Upna le muanna Pasian tungah nei takpi in, tua i thungetnate in ei a ding bek cih lungsim hi loin, i neih i lamsate mite tungah, Pasian i tate tungah piakkhiat zawhna, lungsimte tawh ngen lehang i kisapnate Pasian pia ding hi. Khat ciat tungah Topa Pasian in i thungetna khempeuh hong tangtungsak den ta hen.